at amanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Marayrahay na pagkalunes sa imo, partner Jen. Yes, maugmang hapon partner, maugmang hapon sa gabos sa mga parantabay. Nata man ta maugma ang sa imong ginamit na terminolohiya. Siyempre ta Lunes. And of Lunes. course, nag-ibahan na naman kitigi sa programa, nailigtaka na naman. Ay, maugma ka pa. Baga may Diba? kaipuhan ka na naman na merindalan. Kaipuhan kong mainit. Oy na, so tinawag kong sabaw sa imo, mas nasiraman ka. Yes. Ah. Oo naman. Kaya nga sabi ko sana maulit pa. Ay, hiling mo na bagay yan, ano? Arog man talaga kanan buhay po mga tugang. Ano, pagka nasira man, iotro yan, Kuya John. Correct. Ano? Oo, takong bako masiram, nata mo pa uuliton. Totoo. Kaya ang gabos na bagay na pig-uuro-utro, Masiram. masiram. Kaya kung kamo po negosyante, di ba? Kung kamo negosyante, igwa kamo ning mga produktong tigpapabakal. Tapos dakulan sa indong mga customer na nag-uutro. Gustong sabihon, nagustuhan po nindo Yes. o ninda. Oo, and ang sa maray indong ang produkto. maray ang kalidad. Yes. Pero pag sarong beses nagbakal, dahil na nagbalik, Oo. baka nagpa-Manila na. Di inasiram. Na inagustuhan. Di nagustuhan. Ano? Or bako marhay ang sa imong Yes. ipigtangrong produkto. But that is not a problem. No? Kung in kaso ano ka na nangyari, igwa kang pigtangro, no? Igwa kang pig-ooprisir na produkto, pagkaon, serbisyo, tapos day na sinda nagbalik. Gustong sabihon kayan, day sinda satisfied. Yes, tama. But sabi ba nga ni, there is always a room for improvement. Correct, oo. Analisaron mo kung saan ka ba nagkamali. And saan ka nagkulang? Yes, Diba? no? Saan ako nagkulang? Saan ka nagkamali? Tangani na mamakaray, makuha mo sa tamang diskarte, tamang paunat-unat, tamang timplada, as in pagka nakuha mo na yan, yao na dyan partner an customer mong magbabalik-balik sa Correct, imo. oo. Di ka nung mag-worry pa kung mababakal ba yung produkto ko o dahil Yes, no, confident ka na sa buhay na pag nagluto ngay ako kaning sinapot ko. Sigurado nga yan. ubos ini. Si Ate Jen, manlilibring biyo. Ha? Babakalin mismo, no? Yes. Maray na pagkahapon po sa Satuya Gabos. Good afternoon. Maray na pagkahapon sa Gabos nato mga paraantabay. Haid man po kamong lupalop kan Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, as well sa mga yaon tabi sa abroad. Maray na pagkahapon po sa Indo. Welcome po sa programang Usapang Pamilya. Sa mga textmates na dyan, pwede po kamo mag-upload or mag-text sa itong text line 0927-398-0955. Panuman sa 0938-891-5475. And good afternoon partner sa mga nakaantabay Oy. via Facebook page DZGB News Online. Good afternoon kay June Magdalita and Emilia Dalit Badillo. Uy, salamaton. Si Karen nakasiirip. Karen Ayala. Hello. Si Karen Oo. Ala. Yes. Oh, Siguro. Karen. Yang sa luwa si Karen. Siguro. Oo naman. Badig ka, Karen. Anong aaga doon mo kay Karen? Mayroon dalan sa na, Karen. Baad lamang. Kamo po, nagmimirindal. Ano man ang sa pinaggigibo ngo niya na do it with the heart. Ano? Yes. Ano man ang sa pinaggigibo, gibuhon po nindo ning may puso. Siring sa mga nagluluto kan sinapot. May puso May dapat. puso dapat ang sa indong sinapot. Ha?
ang pag-gibo nindo dapat may pagkamuot sa mga tao na makaon kan sa indong mga sinapot. Anyway, Monday today. Lunas na naman, sabi mo nga partner dyan, ano? Petsa, ano nang petsa? Petsa Gis na? Ha? Petsa Gis na po, kan bulan ng Marso, taong 2025. Happy birthday pala sa gabos po na nagseselebrar kan sa indang mga kumpleanyos. Gunya na aldaw na ini. Happy birthday tabi ano sa mga celebrators ngunya na pagka-aldaw na ini. So sa kong amiga mapabati da kan sa iyang greetings ano. Happy birthday daa sa sister niya na si Regina Boras Moyo. Ay, happy birthday and igwa ka dyan partner na nag-happy birthday. Wala eh. Day ka nag-birthday dyan. Day. Sa mga masunod pang aldaw sa mga ingrid kong birthday. Ayan. Sabi ni Karen, ha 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 ha, hi Miss Jenny and Kuya. Hello Karen. Dapat kasabay kang ha ha ha. Sinapot. Yes. Gigutomon ngayon nindo ha. Gigutomon ngayon mo yan na pagkahapon na yun. Garo nga hindi pa yung nangod to. Ay nako. Ayun naman. Nangod to naman. Ano. Branch Yes. ugaring kaya medyo branch. Kaya medyo dahil na so ano. Dahil na sa tundag partner. Natunaw na. Anyway, March 10, 2025, ang Albay Safety and or Albay Public Safety and Emergency Management Office or APSIMO pinag-intensified po ang sa indang emergency response capabilities and preparedness of emergency medical technician or EMTs. No? Sigun sa pamayo kang Research and Statistic Division and Supervisor kang APSIMO na si John Eugene Vincent Escobar, ang katayuhan kiining kurso partner ayo para ma-enhance ang mga personahes kang sa indang pre-hospital care, emergency medical procedures, and pag-abot sa disaster response. Yes, sinabi po ni Escobar or in-emphasize kani na ining EMTB course crucial po ni for mitigating the impact of unexpected emergency situations alongside developing the skills kaning mga nagka-mentionar na ning sa itaas pa. Ining 20-day course kasabay na digdi ang EMT Basic Wellbeing, medical legal and ethical issues, basic vital signs, lifting and moving patients, and ang pag-assistir asin ang advanced life support. Yun, ano, iyo pala ng meaning kang ALSA de. Advanced life support, ano? Alam mo, magayon ni partner. Kasi siguro ko mas maganda bumaba ini duman sa barangay level. Yes, Diba? Kasi ini partner sa hiling ko partner tama ka kasi sa barangay level ini partner sa mga mayroon na nga sa baga first responder partner na sa barangay. Correct, no. Siguro ko mas magayon na nagsuwestyo na naman niya kamong doon. Pag-isip-isipan niya to na mas magayon na igwaning tatao sa barangay. Every barangay, no. Yes. As many as you can, di ba? Mas dakol, mas marhay kasi ang mga emergencies baga unexpected emergencies, no. Nangyayari diyan sa mga barangay. May mga sitwasyon kaya partner na like for example ining aksidente sa mga motorsiklo. Yes. Aksidente sa mga vehicular accident. Minsan nangyayari na mas nalalala ang tama kan mga biktima kan aksidente because sala so enot na So treatment. first aid. Oo, sa first aid. Oo. Kasi kapag ka na-disquido ka, day ka talaga papairoon. Tama. No? Day ka papairoon. May mga nadidisquido man na sa paguna ni Dakaya, malakaw, luminakaw, pero may tama pala. May sikretong tama. Yes. Ang iba Diba? tuminindog na. Oo. Ang iba naman partner igroropuhan pa. Oo. Dahil na nakaangos. Oo. Magroropuhan ka pa. Paano ka Tapos ang iba, iiroon, tangaya na adtogan nga kung something, iiroon, napapasinala. Minsan, so, tuulang na dayo man lugod na bari. Nababari lugod. Yes, diba? tama. Oo. So,
kay puhanan talaga siguro ko suggestion man sa ini. Kay puhanan talaga na every barangay igwa po kayan na Yes. expert pagabot sa first aid na tangani na dahil taman baga piga-asahan, dahil taman wala man ning kagustuhan kan mga bagay na lalong-lalo na ning aksidente, at least may respondent na natatao. Tatao. Diba? Yes, partner, sabi mo nga ni, pag mga maarog kayo ng mga aksidente, maapod kita partner sa mga, sa alimbawa, kung sain, emergency agency na pwede dumalagan. Yes. Alagad, it takes time pa din, mabiyahe pa man Correct. Totoo. Kaya, syempre, kayo puhanin talaga na sa barangay pa sana, iguana talaga. Opo, Okay, so sana maglawig pa, maglako pa marahi partner ining mga siring kaning ano nga pod kayo ni mga programa kan apsi mo, Correct. no? Alright, so God bless you tabi sa gabos na mga pod kayo ni sa gabos na mga nagtatabang para makadugtong or maghalaba ang mga buhay sa mga nagre-rescue sa satuya in case of emergency. Okay. Another one, partner, Pigin Ganyar kan Department of Health, Bicol Center for Health Development, Bicol, ang publiko na aprobitsaran ang libreng cancer screening services sa mga rural health unit as in cancer center or cancer center site sa Bicol Regional Hospital and Medical Centers dito po sa Legazpi as in sa Bicol Medical Center sa Naga City. Sigun kay DH Bicol Regional Program Manager of the National Integrated Cancer Control Program, Julian Granadino, makakatabang ang libreng screening tanganing maagapan ang helang. And sinabi pa niya na nagkapira sa mga pwedeng maeksperiensyahan kapag may cancer, iyo po ang lugad na dai po nararahay. Discharge, bukol, dai pagkatunaw kan kinaon, pagbabago sa warts o nunal o pag-abo, pamamaos, asin, iba pa. Katakot gini, pig-abisyuhan po ni Granadino ang publiko na tulos na kumonsulta sa doktor oras na makamatikan siring ng mga senyales. Yun, so Oo, dapat aram ta pala cancer. ng mga may cancer, ay bako man may cancer, sintomas. Sintomas kan ang pagkapaaspalan. Sintomas. Sintomas palan kang cancer, Ayun. Alright. So, mas magayon ini yan po digdi sa BRHMC. Igwa po kani libre na Yes, libre partner. Department libre po. Libreng cancer screening services. Sa panahon ngunyan, data lang aram, baka everyday nagtitake kita or nagkakaon kita ng mga bagay na mga cancerous. Especialmente sa mga aki, data man nahihiling kimarayan pigkakaon kan mo, especially pag nasa luwas na, di ba? So mas Tama. magayon ni partner na maging aware kita. Yes. No? Kasi sabi nga ni prevention is better than cure. Correct, oo. And at least partner, if ever man na igba palan, di tamang baga-araman, maagapan na lang. And maswerte na kita kasi partner, ang mga siring na helang, cancer, dipisilong baga. And sabi nga, mahal ang araw kaining helang partner. Correct. Pero kung igwaning araw kaining libre na, sa impake. Sa inka pa, libre na. Again, available po yan dyan sa BRHMC and then sa Bicol Medical dyan sa Naga. Sa Naga. No? Okay. Alright. So, dahil na tabing rason para dahil po kita pahiling libre do ini partner dahil kita magastos. So effort na sana since pamasahe pasiling dyan sa mga Tama. hospital na yan. Okay. Sabi nga prevention is better than cure. Yes. Okay, partner. So, na-mention mo kasabago, partner, na importante na may aram. Yes. Importante na aram ta kung paano kita ma-responde Opo. kapag may mga insidente. And ngayon na bulan ng months, baras so man ang Fire Prevention Month. Correct. And nararamdaman na partner ka mga nakaaging bulan, dakuling mga halos sunod-sunod sa mga insidente ng salo. Iyo, totoo na yan.
maski mauran, di ba? Iguananggad. Nagkakaiguan ng kasulo. Oo. Diba? Pero aramon ta partner ka so pigaapod na paano ba kita makakalikay sa mga araw kayong partner ng mga insidente, and aramon taman sa mga pigaapod na mga fire safety inspection system kang Bureau of Fire Protection. Kaya naman okay na siguro sa Zoom, di ba Jerome? Okay, makakaibahan ta partner ang officer in charge kang fire station sa Santo Domingo Albay, si Fire Officer 3 Madonna Rempilio. Good afternoon ma'am. Welcome po sa programang Usapang Pamilya sa DZGB with Kuya A, and ini po si Ate Jen. Good afternoon, ma'am. Ayuson ta, ma'am. So, ayos pa, ma'am. So, ano ta? So, sa tuya na audio, ano? Sige lang. Testing. Hello, ma'am? Yes po, narinig ko po kamo. Yes, Ayun. okay na po. Sa wakas. Sa wakas. Magayon ang boses ni ma'am, no? Yes, bako sa na boses, pati si madam talaga magayon, Magayon, ano? gayon. Ay, salamat po. Good afternoon po once again, Sir A and Ma'am Jenny. Isang ligtas na araw po sa ating lahat. Magayonon ang pigsasabi ni madam, ano? Ngunyan pa sana sa... ma'am, ano po ang gusto mong apodon ni sa imo? Mama Donna o Mrs. Rempilio? Mr. Rempilio? Pwede man po itong first name na lang. Si Ma'am. Kaya po ako. Feeling close kita ko yun. Yeah. Mama Donna. Madonna. Pero matibay yun mag-ano si Mama Donna. May artista mo Madonna, di ba? Dakol. Yes. Ano yan? Our singer. Our singer. Singer. Diba? Okay. Go ahead, partner. Sige, ma'am, kamusta po ang sa indong mga aktibidad and mga pinagibong espersos po ngayon po na panahon po or observation or celebration kaining Fire Prevention Month? Good, digdi po sa Santo Domingo, dakol pong mga aktibidades ang satuyang preparar para po ngunyan sa satuyang Fire Prevention Month. Sabi ni nga ni po baga, para sa MUYA, sa Bureau of Fire Protection, actually, every day is Fire Prevention Day. Hindi naman ibig sabihin na kailangan nating mag-ingat kapag Marso lang. So, every day po is Fire Prevention Day sa atin. Dito po sa Santo Domingo, of course, we had our kick-off ceremony last March 4. Nagkaroon po tayo ng motorcade dito sa Santo Domingo. Ito po, nag-participate po dito yung mga different agencies coming from Santo Domingo, and special shout out po sa Legazpi Filipino-Chinese Volunteer Fire Brigade. Nag-participate man po sindaligbi sa Santo Domingo. And of course, ang nakaaging March 7, we had our coastal clean-up. Ito po, partisiparan man ka mga pag-iribat na rin sa Santo Domingo. Kasi sabi ni nga ni po, si Bureau of Fire Protection, bako lang kita nag-concentrate naman sa fire suppression, kundi saro din po sa mga responsibilidad kang sa tuyang mga bombero digdi sa Santo Domingo, ang mapamanatili as in mamantinir ta po ang kalinigan digdi po sa satuyang mga coastal areas. And we will also have our tree planting activity on Saturday. Dumanta po ito gigibuhon sa Barangay San Andres digdi sa Santo Domingo. Sabi nga ni po ang pagtanong kay mga kahoy, saro din iyan sa mga pwedeng baba or should I say maka-prevent kang fires. Ito baga pong pigaapod ta ng mga forest fire. So, Okay. ako po aktibidades. Sa aga po magkakaigwa kami ki Fire Square Road Show. Digdi po sa PGRC Gym. Iyo po ito sa tigapod mi na kung saan baga po pagpapahiling mi magkakaigwa ki different stations. Nag-invite po kami ki mga aki for us to let them know as early as pira pa lang po ang edad minda. Kay puhanta na po sindang turuan kang sa tuyang pigaapod na mga fire prevention tips. Pero kasabay man po naman sa tuyang Fire Square Roadshow ang pag-educate sa inda, buda pagturo kung paano ang pag-evacuate, paano ano ba ang itatabang kang mga aki kapag igwang kasulo.
Okay, ma'am, halipot lang po ano, very very short lang po ano kasi na wonder ko man ang gad ano. Ano man ang gadang matatabang kan aki sa pag may sulo, di ba? Okay. Usually baga kita po pag durlag na ngayon may sulo ngayon kani. So igwa po pala natabang ang aki. Sa alipoton lang ma'am, ano po ang basic kumbaga na pwedeng maitabang kan aki? Opo. Sabi talaga nga ni po ngunyan, we really cannot underestimate a child, Opo. diba? So, minsan nagkakaigwalugod kita ng mga kaakian na nagiging hero pag abot sa mga fire incidents, di ba Opo. po? So, mas magayon po kapag aware na sinda kung ano ang gigibuho ninda, ano ang pwede nindang maitabang kapag igwang kasulo para at least baga po dawa puro paano bako na sinda magiging masyadong liability. Mhm. So at least duman lang sa pag-evacuate sa building na nasusulo or sa indang residensya, at least po aram ninda kung ano ang gigibuho ninda. Yun. And especially po duman sa evacuation. Yun. Kumbaga dapat aram ninda ma-orient sinda na pag sinabi kang parents na digdingaya ang satuyang magiging meeting place if in case nagkaigwa nga kasulo para po madali din naman ang pag-accounting. Okay. Tiga-account, baga kaya po yan para at least maaraman man po ni Bureau of Fire Protection or kang mga magiging responders kung may nawalat ngayon sa harong Opo. para po sa yung rescue operations. Yes. So it's very good po na as early as siguro mga grade 1, grade 2, grade 3, ma-educate na po sinda kung ano ang mga dapat as hindi dapat gibuhon para maiwasan ang kasulo. Buda kung ano ang gigibuhon ninda if in case igwang kasulo. Yes. Kasi may mga fire incidents man po kaya kita na ang nagiging cause ito baga pong mga sa children nga playing matches. So Okay. oo. So, dapat, maaraman ninda na di pwede magkawat ikalayo. Yun. Ano, lalo na pag-aki pa. So, curiosity kaya yun. But basically, Madam Madonna, makakatabang ang aki sa pag-preventar nin kasulo and sa sabi nga ni pagsupil kan sulo sa paagi ning pag-edukar sa inda, and that will be mangyayari iyan sa mga masunod na mga activities kan Bureau of Fire Protection dyan sa Santo Domingo. Tama po, ano? Yes po. Even po sa mga eskwelahan, igual po kami mga naka-schedule na mga mini fire square road shows. Opo. Okay. So, duman pa lang po, sabi ka, mas isa man baga pong aspeto kang buhay, kapag well-educated ang sarong tao, dakula talaga ang itatabang ka ito sa inda. Yes, ano kasi bago ini sa pandangog ko, partner. Ano, bago ini sa pandangog ko kasi usually po baga Mama Donna ang pinagigibot sa mga fire drill, usually arog na ito, mga what to do during and after ano ta syempre before that tapaman AC bayan na magkakaigwan ng kasulo, and what to do kung ano yung mga bagay to prevent fire, di ba? So magayon ning programa kan BFP kan Santo Domingo. Sana ano po ini initiative po kang Santo Domingo or ali po ini sa national or regional? Gabos man po na mga aktibidades na igo kami, hali po yan sa national headquarters, cascade lang po di Bisaya sa mga fire stations for us to implement the projects, the fire prevention programs of the Bureau of Fire Protection. Okay. Sige. So, kasabay kayan, ma'am, for information po sa mga kaharungan, ano ba sa mga safety equipment na dapat po igwa sa sarong-harong o so sa sarong edificio na dapat po igwa in case of emergency po or mag-iigwa po ng solo? Ano dapat ang ekipahes na igwa sinda? Well, actually po, mama, ang pinaka-basic na pigre-require ta sa tuya mga establishments, syempre,
iyo po itong fire extinguisher o sa tigaapod na pong first aid fire protection equipment. Pero po, depende po kaya, ang pag-require po ni Bureau of Fire Protection sa mga fire safety features na igwa dapat ang sarong building will depend on the type of occupancy, the degree of hazard na igwa ang sarong business establishment. Depende po naman sa type of occupancy nga ni, sa mga arrogated factors. Kaya po igwa kita ki mga fire safety inspectors for them to determine kung ano po ang nararapat or naaangkop na fire safety features na igwa ang sarong establishment. Yun, depende sa Depende. depende sa dakula kang building, so hazard ni ano. Ma'am, Yes po. ako kaya Ma'am Madonna, bakal ako ning fire extinguisher. Di ba per ano yan per pounds po ata yan, per kilo, per kilo. Yes po. Di ba? Pounds po. Per pounds, opo. Ano po, may duwa kaya baga akong kulay na nahiling, duwang color na nahiling kong fire extinguisher. May green and may red. Ano po ang pagkakaiba kay ito? Actually po, ang red na po, ayaw po ito sa tigaapod ng dry chemical. Sa green Apo. po, ayaw po ito sa HCFC or sa tigaapod ng hydrochlorofluorocarbon. Kaya lang po, wala man masyadong difference naman sa duwa. Parehas po ang gamit niya. Both type of fire extinguisher can be used naman po sa tigaapod ng class A, B, and C fires. The only difference that they have is that ito pong green or so HCFC fire extinguisher does not leave a messy residue. Ayun. Compared po duman sa satuyang pulang fire extinguisher, na igwa po kaya ito, powder type po kaya ito. Apo. And I do believe mas mahal si green, ano? Yes po, yes mas po. mahal si po si green. green. Okay. And ano po ito, recommend duman sa may mga electronic equipment. Apo. Duman ka po ito, recommend. Yun. Kaya Actually, sir, bako lang po ito ang type of fire extinguisher. We also have the blue one. May blue Yung pa? A-F-F. Para Yes sa po. intong blue, ano yung blue, ma'am? Ito po sa A-F-F na pigaapod ta or aqueous film forming foam. Ito man po sa type ng fire extinguishers na tigre-require ta sa ibang mga gasolinahan. Kaya kung mahihilingin do sa mga gasoline stations, may mga fire extinguisher po dyan na color blue. Okay. Ayun, so gasolina, sa gasolina, ano? Yes. Blue pala ang dapat na yan sa mga gasoline stations. Ano ba? Yes. Mas ano po ito, ma'am? Mas effective, mas Effective madali po pa? magpugol kay Ano kalalo. po kaya ito? Foam type. So, ang nagluwas po naman, foam. Yes. Pero di po ito pwede duman sa type, ito po baga mga electrical fires. Kasi po water-based po ito. Mas makusog ang kuryente kay ito eh. Pagka Yes po, yes natamaan. Ano? Okay. Yes So, yan, may naukuda na naman kita kay Madam Madonna ko yan. Ano? Yes. Fire extinguisher pa sana yan, di ba? Nagupong Dakulo na pala. palan kita ang pwede pag-uralay-ulayan. And Yes. mas madakol pa sa tuya pag-uralay-ulayan po. Ma'am Madonna, commercial break Commercial muna po kita. Ano muna po? kita. And then we'll proceed Yes po. to sa mga masunod na mga questions. Okay? So, mabalik po kami mga tugang since nang ngunyan po Fire Prevention Month. Kay puhan maedukaran kita, maedukaran sa tuya ng mga kakian pagabot po sa kung anong dapat nagibuhon during and after kan kasulo. Mabalik po kita ang oras alas 2:33. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Padi, ako naman makanta. Pindutan na dyan sa pandiurag kong kansyon. Ano nga padi so numero kang paborito mong kanta? Oh, syempre padi. 131. Ako Bicol Party List. Oh, yun pala. Diyan man yan ang paborito ko padi. 131 ako Bicol Party List. Pindutan na padi. Makanta na ako. 131. Ako Bicol Party List. 131. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunog pa. Number 131 sa balota. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Alright, balik na po kita sa satuyang pag-uro layu-layang ngayon na pagkahapon. Ngunyan nga ning hapon, once again, mga tugang po, may bisita kita from Bureau of Fire Protection dyan sa Santo Domingo. Yes, oo. Si SPO, SPO, Gidibong Polisi. Senior Fire Officer 3, Madonna Rempillo. At ang Yes. ni ma'am sa tuyong program. Yes, Madam, sa Yes, Giraray. hello po, Giraray. Opo. Mama, I believe igwa ka po ng mga importanteng announcement para po sa satuya ng mga paradangog mo niya na pagkahapon. Ma'am, go ahead po. We'll start Especially siguro ko digdi sa rebranding. tigapod na rebranding kang Bureau of Fire Protection. When we say rebranding baga kaya, parang may may something new Yes. sa Bureau of Fire Protection. Ano po ito, Ma'am Madonna? Yes po, ito pong pig-upload ng rebranding. Duman po kami kumbaga sir, mag-level up na rin si Bureau of Fire Protection. Opo. Kumbaga, patungo po kaya kami doon sa samuyang vision to have a modern fire service, fully capable of ensuring a fire-safe nation by 2034. So, sarap po sa mga programa to modernize the Bureau of Fire Protection is makisabayan man po kami duman sa, inibaga po ko yan, aram tama na very powerful ining sa tuyang social media. Opo. Okay. Yes po. So, bako lang po ang samuyang pangapunan or ang samuyang mga campaigns in terms of fire safety. Diin na po kami dumanbaga sa mga hanggang sa pa-seminar lang sa mga establishments. Sa ngunyan po, even on Instagram, on Facebook,
on YouTube. Mahihiling na po nindo ang mga pigpo-post po ni Bureau of Fire Protection manungod po sa samuyang mga fire prevention campaigns. So basically po, naging active na rin po si BFP duman sa satuyang social media platforms. Yun, which is very naaayon or napapanahon talaga ini, Mama Donna, no? Kasi Yes po. most Active of na us lahat sa nasa social social media. media, most especially sa Facebook. Opo. So if you don't mind, ma'am, ano pong sa Santo Domingo, paano po mahihiling? Ano po ang may Facebook page na po ang Yes po. Santo Domingo? Yes po, ang Facebook page po ng Santo Domingo yung ang BFPR5 Santo Domingo Fire Station. Oh, yun. So diyan mahihiling ta na po diyan, Mama Donna, sa mga tips po on how to prevent Yes po. fire. Yes. Yes, Mga may mga reels na din po Wow. sa Bako. social media. Yes, duman ba ma'am sa information drive na pinagigibo nindo, kung may reels man, igwaman ba na mas inano din ba, nag-level up din ba sa paghiras nindo kang impormasyon sa public? Yes po. Kasi sabi mo nga ni Kasubago baga sir, very important sa tuya na may dokaranta na sinda. Aram naman baga po ngunyan ang mga Gen Z Yes. na pirming yaon sa social media. Opo. So at least po we'll be able to reach them also. And also of course to catch their attention para ma-edukaranta rin sinda kang mga fire prevention na pwedeng gibuhon. Oo, Okay. parang may nahiling ako partner na mga nag-run sa mga reels bagay, no? Baka na lang sinda, kumaga wordings, may may actions na din. Yes. Diba? Yeah. Halimbawa kung Yes, paano po. kaya, susulo, kay ito ma'am. Yes po. Okay. As a matter of fact, kunyan po nga ni sa tuyang bagang mga arts contest, duman sa tuyang Community Relations Week ang Bureau of Fire Protection. Dati po yaon baga kita sa poster making contest. Yes. May mga so the usual na dati. Ngunyan po, ang sa mga kapakontest, igawa naman po kaming infomercial. Yes. Yan. Magayon Jingle na yan. making contest. Iyon na po yan ang mga pa-contest na igawa mo yan. So, spoken poetry. Yan na po ang mga pa-contest nun yan ni Bureau of Fire Protection duman sa satuyang mga estudyante. Yun. Ayun. Very good, Tsaka, partner. saro dig dinailing kung magayon nun na magayon nun dahil sa Facebook page kan Santo Domingo. Even sa ibang station, kita baga, kita, pagkainin, trending baga, Mama Donna, ining mga nagkakaigwaning sulo, tapos, ma-video, ma-live, Yes po. ma-live sa Picture. Facebook, di ba? Sabi ka, di ba, Opo. mag-upload niya ka mong bombero, sabi kang Saro, kung yan yung nilive mo, inapod mo Inapod na, di naaraman na kaya kang fire station. station. But good thing about this, pwede mo nang itag so pinakaharaning Fire station. duman, pero ka man sana nag-upload sa Facebook po bagay ni Ma'am Yes Madonna. po. Ano po? Yes po, but we still highly recommend, or should I say, tigaan mi man giraray po na apudan po ang nearest fire station because it's not all the time na nagpa-Facebook Na po ang online. sa mga Yes. bombero. So, Okay. discourage mi man giraray po. Ito bagang kadakulan nag-ATM may sulo tapos Oo. wala pa ngayang bombero naiman po kami pinaisi na iba Oo. pala na sulo. Okay. Sige So, nga ra po, duman sa live. Yes po. Mas magayon manggiraray po ito na kapag iba po sindang naharaman, nakasulo, iapod manggiraray po sa Yes. nearest fire station. Oh. Sabi, kapag nagpapaseminar nga po kami rin sa Santo Domingo, sabi mi, kapag tigpa-flash baga po sa screen or sa samuyang presentation, ang samuyang number, sabi ko, pakisave po sa mga cellphone nindo. Bako itong pipicturan sa na naman baga po. Oh. Tapos, kapag oras nakikasulo, diyan na po Di aso na po sa number. contact. Oo. Late naman po si bombero, taday man pinaisi,
kasalanan naman po ni BFP. Haluyo naman niya mag-abot si BFP. Oo. Pero po yan sa mga kampanya mingon yan is kung paano po ipalaganap or ipaarap sa kadaklan ang numbers si Bureau of Fire Protection. That's why po nagkakaigwa kami ngon yan king mga programa digdi wherein sa mga digdi baga po along the municipality of Santo Domingo, tigpo-post mi na po si phone number ni Bureau of Fire Protection para po at least malay mo makilingan nga ninda na yaon duman available or nahihiling so sa muyang mga phone numbers at least po maapudan man tulos po kami. Yun. No, bako sa napuro sa number kan mga crash Crash. ang yaon sa Facebook ay sa So cellphone. mga for emergency Oo. dapat Iyo yan. No? po. Opo. Okay. Sige, Mama Donna, when it comes to mo naigwang something new, iyan po na nag-level up na din when it comes sa information drive. How about ini pong tigaapod na modernisasyon? Kamusta po ang Bureau of Fire? Paduman po sa modernization, syempre may mga programa po ang Samoyang National Headquarters para po sa modernization ng Bureau of Fire Protection. Sabi nga ni po ang Samoyang Directorate for Operations dati, si Bureau of Fire Protection dapat makulang kita mag-modernize naman sa mga gamit. Pero dapat yaon din po ang capacity building kang mga bombero. So dapat po it's not just the equipment or ekipahe kang mga bombero ta ang dapat i-modernize, pati din po si mga bombero mismo. Kaya po digdi sa Albay, ang Samoya pong Provincial Fire Marshal, si Fire Superintendent Jerickson Miraflor, nakul po siyang mga programa para sa capacity building kang mga bombero ta digdi sa Albay. Sa katunayan po, ongoing po ang training ngunyan kang sa tuyang mga emergency medical technicians. Okay. Iba po. Yun. Tapos sunod-sunod po yan, magkakaibwa po kay mga basic rescue, should I say ito pong BRT, so rescue po kang sa so training po kang sa tuyang mga bombero, specialized training po para duman sa tuyang tigapod na special rescue force. And syempre po, so sa investigation kakatapos pa man lang din po kang enhancement training kang sa tuyang mga investigators sa bilog na Albay po. Iyo po yan ang saro sa mga programa kang Samoyang Provincial Fire Marshal. As pati na rin po kang Samoyang Regional Director na si Fire Senior Superintendent Aquiles Santiago. Yun. Okay. So, I do believe na dakulao na bagay sa tuya gabos sa Bureau of Fire Protection, sa lambang miyembros kan pamilya, lambang arong or establishment, ma'am, na ang prevention kan pagkakaigo ni kasalo. And dahil dyan, igwa po kita kaning pigapod na fire safety inspection system. So, kamusta man po ini, ma'am? Yes, unadamog ko po kasi bago tune in na ako sa Indo. So, pagkasabi ba ganito, prevention is better than cure. Yes po. Duman po ito sa kailan. Okay. Pero po, when it comes to fire prevention, sa fire po, prevention is still better than cure. Apo. So, mabalik po kita naman sa FSIS. Okay. Ito po pigapunta na FSIS or Fire Safety Inspection System. Ngunyan po kaya online na rin po ang pag-apply kang sa tuyang mga kliyente in terms of pag-apo ninda kang mga permits kay Bureau of Fire Protection. Kaipuhan po ninda na mag-create kay account para po makapag-process inda kang sa indang application for business or for, should I say, fire safety inspection certificate na pigkukuan inda kay Bureau of Fire Protection para less contact na rin baga po Yes, opo. na masyadong hassle. So even sa online, makaka-apply na rin po sinda kang kaipuhan nindang certificate na halik kay Bureau of Fire Protection Yeah. or mga iba pang mga clearances. Yeah. So, i-clear ko lang, ma'am, ang application lang po ang online. So, inspection, physical po itong maduman. Yes po, of course. Physical pa rin Oo. po sa clearance inspection. Baka ba, sabi ngayon, pag inspect nga kani, baka picture-picture sa lang kula. Isend ng Oo. picture. Klarado po. Mamaya yan, sir, mag-expect sinda. Zoom na lang ngayon po ang inspection. Video call na lang, ma'am. Yes po. Live pa rin po itong inspection. Yes. Doon pa rin po Yes. sinda kang tatuyang mga
fire safety inspectors. Po, no? Okay. Klarado po yan, ano? Ang application lang po ang online, but inspection is physical po na madumanan sa tuya ng mga pag-iriba from Bureau of Fire. Opo. Diba? Ma'am, failure to apply pag-aro kayo kaining fire safety inspection system, ano po ang pwedeng mabayular? Pag-aaral po kaya sa mga renewal na sa mga dati na baga po kapag day nag-agi kay DFP, magkakaigo po sindip syempre kay penalty. Okay. Tapos arabo kay penalty. Pero dahil nag-comply, ano? Ayun baga po. So dapat mag-comply. Opo, digdi po sa Santo Domingo, we are very Kamusta lucky man? na po yung mga kliyente digdi sa Santo Domingo sa iba po, dakol na rin po ang compliant, pero sa Okay. iba po, willing to comply naman po sila, syempre. Okay, so good to hear that, Ma'am Madonna. Yes. Anyway, speaking of compliance, ini po, digdi na kita sa satuya ng mga programs implemented by the Bureau of Fire Protection and by the station. Ano po sa mga na-implement ng mga programa na Bureau of Fire Protection? As of, siguro ko, as of 2025 or 2024? Yes po. Sa ngunyan po, dahil kitang mga programa na rin na na-implement sa Santo Domingo Fire Station. Pero po kaya na FSIS na tiga-apunta. Kasi po, ngunyan na taon pa man lang po kaya kami nagpuon kang FSIS. Apo. Okay. Sa online na pag-apply kan sa indang mga clearances na mahali po kay Bureau of Fire Protection. Yaon pa rin naman po ang daing sawa na pag-remind ng Bureau of Fire Protection sa tuya pong mga fire safety programs, sa tuya pong mga fire safety campaigns, and of course, syempre po, so sabi ko nga ni Kasubago, so capacity building din kang sa muyang mga pag-iriba. Dakol na po ang sa tuyang mga programa dyan. Yun. Okay. And how about the incident po, Ma'am Madonna? Ano na po ang update kan sa tuya ng mga fire incident? Dakol ba o nagdiit? Kami po rin sa Santo Domingo, we are very lucky and we are very lucky. We are very happy na kang last month po, day po kita nakapagtala yung fire incident digdi sa Santo Domingo. Very good. 0 fire incident po kita last month digdi sa Santo Wow. Domingo. And hopefully, mamantinir na po ito digdi. Yan. Sa mga succeeding month, dapat, Yes. zero. Zero dapat. Zero. Yes po. Iyon po yan ang aim ng Bureau of Fire Protection. So, 0 fire incidents. Kaya po, very aggressive ang samuyang mga programa sa fire prevention. Opo. Ma'am, when it comes po, digdi ma'am sa tiga po din ng fire code fees collection, kamusta man po ang sa indong po? Sa muyang paligid sa Santo Domingo sa Manyan, ang sa tuyang fire code fees collection, masasabi ta po na naglangkaw. Okay. Naglangkaw po ang fire code fees collection ng Santo Domingo Fire Station. So, ibig sabihin po, dakol po ang nag-renew kang sa indang mga business. Yes, dakol po ang nag-comply. nagpua ng mga clearances. Yun. Yes. They pwedeng magbawas yan, magbaba, unless may nagsararado. Yes po, yes po. Kung mas nagdakol sa mga business establishments, probably madakol man su fees collection kan Bureau of Fire. Gustong sabihon, ang mga Dubingenyos, Mama Donna, talagang nagsusunod talaga sa mga protocols pag-abot sa fire prevention. Ano po, ma'am? Yes po, opo. Kami nga ni po, ako po digdi sa Santo Domingo bilang officer in charge. Maugmahon po ako kasi last week, kang Saturday, nagpa-upload po kami meeting sa mga barangay captains with regards duman din po sa mga programs sa barangay. Ito po bagang Oplan Ligtas na pamayanan program. Tiga-atindiran po kita. Yaon po ang gabos na mga kapitan, nag-atindir po. Kumbaga, very cooperative and very
willing po na magsuporta ang gabos na mga barangay captains digdi sa Santo Domingo sa mga programa ni Bureau of Fire Protection. Wow. Kaya partner sa mga implementation man kang program ninda and campaign, madali man kasi Yes. yaon si coordination. Mga matibay talaga mga taga Santo Domingo. The Taga best. Santo Domingo. Sino po? Yes, Diba? Diba? Yes. Oo. Taga Santo Domingo. Ikaw Pag di ba? taga Santo Domingo ka man Yes. taga, ano? Proud Domingueños, ma'am. Yes. Diba? Mamailingan kita sa aga. Yes po, ma'am. See you tomorrow po. Mama Donna, ano po, siguro ko agadan takanan ning mensahe po para sa lambang miyembro kan pamilya to prevent fire. Ano po ang pinaka number 1 na dapat i-instill sa isip kan sarong family member tangani po na dai po kita ng God magkaigwa po ning kasulo? Of course po, ito po bagang sa tuyang mga sa harong. Apo. Siyempre po, iyon po, pero dapat ang sa indang pagriparo. Kapag mahali po kay harong, siguraduhin po na gabos na electrical appliances ninda dai naka-plug. As much as possible po, kung haloy sindang mahali sa harong ninda, ibaba na lang po ito bagang circuit breaker ninda. Apo. I-off na Okay. po ito para dahil po mapunan ikasulo. And of course, syempre po, regularly po ipagpa-check ang electrical connections duman sa mga professionals po. Ito po baga mga electrician, Yes. electrical engineers, sinda po ang mga tamang tao para mag-check dyan. And of course, syempre po, dahil paglingawan, na ipag-check din po ang sa indang mga LPG. Yes, apo. Yan, ang sa inyo pong mga LPG. And syempre nga po sabi ko, manggiraray, ito baga pong mga posporo, lighter, duman na po ito ikaag sa mga dai po kayang maabot kang mga saralit na akit. Kasi saro din po yan sa mga mga nagiging causes kang kasulo ang mga arog kaiyan na bagay. So it's very important also to maintain good housekeeping sa indang mga harong. Tapos sa mga they po hoard yung mga dakulo na gamit sa harong kung day na po magagamit, pwede pong i-discard na po ninda iyan kasi igobaga po na ultimo bote kang mineral water dahil pagtatapo. So pero po yan sa mga nagiging kausa kung nagdadakula pa ang kalayo. Kasi sabi na baga nga ni po, without kaytong fuel, kung warang masusulo, dahil man magkakaigwang kasulo. Correct. Diba po? Opo. Opo, kapag dakul ang fuel sa sarong-harong, mas lalo pong madakula ang kalayo. Yun. So, araw po kayo ang mga dapat ang ibubuhon. Okay. Magayon ito sinabi ni Mama Donna, maintain a good housekeeping. Bako po marunggal. Tapos yan, malinig. Sabi nga ni, sa mga fuel sa kasulo. Yung mga ganun, yan ang mga boteng. Bote. Hindi natin garamit na, mga tapos sa empty mga na. papel mo kang, kinder kapaya. Nagsararay mo pa. Tapos maluto ko na bagayan pag natatalingan kikalayo. Madali yun talaga. Oo, madali yun magkaraba. So, mas magay na malinig kita sa satuyan ng mga harong. Tangani. Saro pa pala yan, partner, nakakatabang tangani na kung in case na magkasulo, dahil na maglakop ang sulo. Yes. So, pagiging sentimental, Yes. Gilid na muna. Oo, lagta na sana sa, siguro ko, sa proper storage, Yes. Oo. Okay? Apo. Ma'am, greet daw po ma'am sa mga pag-iriba mo dyan, sina Ma'am Annie Valderrama and Emma Lu. And kung may mga gusto ka pa pong bation, go ahead po. Yes po, sabi po nila sa kuya, i-shout out ko na asita. So, Okay. shout out po sa mga magigiting, mga pogi, as in pretty,
na personnel kang Bureau of Fire Protection Santo Domingo Fire Station. Hindi po sa Santo Domingo, basta fire pogi at saka basta fire pretty. So wala po kaming itulak kabigin dito sa Santo Domingo. Lahat po yan mga magagandang Magaganda. babae at lalaki. Alright, Okay. basta fire pogi, basta fire pretty. Yeah. Diyan sa Santo Domingo. Yes, opo. And Women's Month pa rin naman. Yes, Ma'am, ano? happy Women's Month sa Indo dyan sa Bureau of Fire. Thank you so much po. Woman empowerment. Yes. Alright. Salamatan po. Mama Donna, sa imong oras kunya na pagkahapon na ini para matawanan ning impormasyon, matawanan ning mga bagong kaaraman sa tuyan mga paraan tabay. So sana maghirilingan girari kita sa mga masunod Yes. pang aldaw. Ano po, Opo. Mama Donna? Mama Donna Mabalos, and Yes, po. congratulations. Yes po, thank you very much po. Isang ligtas na araw po sa ating lahat. Salamat po sa pag-accommodate sa Kuya, and kami po dito sa Santo Domingo, handang-handang magresponde anumang oras kung kinakailangan. And kamo po dyan sa DCGB, isang tawag lang din po kayo dito sa amin sa Santo Domingo. You are very much welcome po kung ano man po ang kaipuhan dito sa Kuya. Okay. Thank you very so much. much, ma'am. Mga tugang, thank you very much. Sana pag apunta sa Santo Domingo Fire Station, bako solo ang ano pa, Yes. bako solo ang concern Wag pa, no? naman. Okay, salamatan po. Thank you Senior so Fire much. Officer 3, Madonna Rempilio. Okay? Magayon si ma'am, no? Oo, tapos Pag chubby talaga, magayon. magianon sa si Ma'am Kaurong. Parang nakakahatak siya ng Bako solo positive ha. energy. Positive energy. Ha? Alright, so siguro ko, dako na naman kitang nakulan mo niyan sa mga Di ko- bagay na may kinarama sa kalayo. Oo, di ha? ko na nahabol so hapot ni Father Jerry Lagata partner. Siguro ihapot na lang next time duman. Ano daan? Sa hindi nakakabakal ka mga legit na fire Yun. extinguisher. Kasi igwaman ng mga nababakal na ano no. Mga expired? Expired. Yan Oo. sana. Duman no? kita sa magbakal sa mga ano. Kasi ka nagabakal. May dealer ako dyan. Okay. May dealer dyan sa digdi sa may kabahan. So, registered dapat, rehistrado. Bikenemen. Gusto mo Di- magpa-commercial sila. No? Bago event siya ni Kuya A, kung Sisay. Alright, partner! Okay, sige partner, ilo muna kay Kuya Eduardo Ramoso, si Ate B. Rodriguez sa Flora, and si Good Vibes watching, and si Nenita Lucre Fernandez watching sa Karamuan, Camarines Sur. Yan, salamatan po Thank you. sa Indo. Sige na, kay Bata po sa Lado Technical, si Kuya John Napoles sa IT, si Jerome Martinez, asin si Shara Liron, si Ringman ang mga OJTs from Cott College and Bicol University. Ako po, si Kuya A. Iniman si Jenny Matthew Balyaran, mabalo sa pag-antabay, bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usap